Samuel khatna bung 28. Huan hichi ahong hi a, huailaiin Philistia mite a sepaihte uh Israel mite suala dou dingin a kaikhawm uh. Akisin David kiangah, Nang leh na mite kei toh gal dou dia na hong kuan ngeingei ding uh ahi chih thei in, a chi hi. David in Akis kiangah, Aw le, na sikha in bang a hih thei a chih na thei ding, a chi hi. Akis in David kiangah, A hoih ve, kei hon vengpa dingin ka hon bawl den ding, a chi hi. Saul in dawisiam a dong. Samuel a sita a, Israel mi tengteng in a kah ua, amah khua mah Ramah ah a vui uhi. Saul in dawi aisan siam zawlte leh dawisiamte a gam apan a delh khe khin hi. Philistia mite a kikaikhawm ua, Sunem a panmun a khoh uh. Saul in Israel mi tengteng a kaikhawm a, Gilboa a panmun a khoh sam hi. Saul in Philistia sepaihte a muh takin a lau a, a lungsimin a ling tonton maimah hi. Saul in Toupa a dot leh, Toupan mang hiam Urim hiam zawlnei hiam in leng a dawng himhim kei hi. Saul in a sikhate kiangah, Dawi aisan siam zawl numei kiangah ka hoh a, ka dot ding hon zonkhiaksak un, a chi hi. A sikhaten a kiang uah, Ngaiin, Endor a dawi aisan siam numei a om ve, a chi uhi. Saul a kibawl lamdang a, puan dang a silh a, amah leh midang nih a hoh uh. Zanin numei kiang a va tung uhi. Dawi aisanna in ai hon sansak inla, na kiangah a min ka gen peuh ah hon sapsak in, a chi hi. Numei in a kiangah, Ngaiin, Saul thilhih na thei a, a gama dawi aisan siam leh dawi siamte a hihmang khinta a, bangziaka ka sihna dia hinna thang kamkhum dia kisa na hia, a chi hi. Saul in, Toupa min louin, Toupa a hin bangin ka gen ahi, hiai thil ziakin na tungah gawtna a tung kei ding, a chiin a kiangah a kichiam hi. Numei in, Kua ka hon sapkhiaksak dia, a chi hi. Aman, Samuel hon sapkhiaksak in, a chi hi. Numei in Samuel a muh leh ngaihtakin a kikou a, Saul kiangah, Bangziaka hon khem, Saul lah na hi ngala, a chi hi. Kumpipan a kiangah, Lau ken, bang a na muh, a chi hi. Numei in Saul kiangah, Lei apan pathiante hong pawtkhia ka mu, a chi hi. A kiangah, Bangchibang ahia, a chi hi. Aman, Putekpi a hong pawt a, puannak tual a silh, a chi hi. Saul in Samuel ahi chih a thei a, a mai ah lei siin a kun hi. Samuel in Saul kiangah, Bangziaka hihbuai a hon samkhia na hia, a chi hi. Saul in a dawng a, Ka lung a zing mahmah a ahi, Philistia mite ten hon dou ua, Pathian in lah a hon lehngatsan a, zawlnei hiam, mang hiam in leng lah a hon dawng himhim kei hi. Huaiziakin ka hih ding hon hilh dingin ka hon sam ahi, a chi hi. Samuel in, Huchi a Toupa hon lehngatsan in na melma a hong hita chih thei gige kawma bangziaka thu hon dong, kei hon zang a, a gen bangin Toupan na tungah hih ahi ta ve. Toupa na khut apan gam a hon sut a, na invengpa David a peta hi. Toupa thu na manlouh ziakin leh Amalekte tunga a heh mahmah dungzui a na tangtun louh ziakin tuin na tungah hiai thil a hihta. Huailou leng Toupan nang leh Israelte leng Philistia mite khut ah a hon pe dia, zing chiangin nang leh na tapate ka kiangah na hong om ding uh. Toupan Israel sepaihte leng Philistia mite khut ah a pe ding, a chi hi. Huchiin Samuel thugen ziakin Saul a lau mahmah a, lei ah a puk vialvual maimah hi. Tha leh zung himhim a nei kei, nitum leh zankhua a an nelou ahi ngala. Saul kiangah numeinu a hoh a, a dah mahmah chih a thei hi. A kiangah, Ngaiin, na sikhanu na gen ka taksang a, sih leh sih ka kianga na thugente ka zui hi. Huaiziakin nang leng na sikhanu thu taksang samin, na an tawmchik bek ka hon lui dia. Huchiin na pai chiangin a na hatna na neih theihna dingin ne in, a chi hi. Himahleh a ut kei a, ka ne kei ding, a chi hi. Himahleh a sikhaten numei toh a sawl teitei ua, a thu uh a mang ta hi. Lei apan a thou a, lupna ah a tu ta hi. Numei in a inn ah bawngnou vakthau a nei a, a gou zok a, tangbuang a la a, an meh a, silngou sohlouh tanghou a bawl hi. Saul leh a sikhate ma ah a lui a, a ne ta uh. Huchiin a thou a, huai zanin a pai ta uhi.